Welcome to Seek and Find Podcast. Ekj sie Carolina. Ekj sie Yolanda. Un wie sent twee Frind, waut jleichen Koffe to drinkjen un Gott sien Wuat to studieren. Soo holt jun Koffe, sat junt dol, lot ons studieren. Opp Plautdietsch. Hallo un welkom to ons tweede Poat von onse Q&A. Q&A. No, opp Froagen un Auntwuat, soo F un A wudd daut sennen. Jo, krakjt. There you go. Jo, soo, wie ons sent noch krakjt soo väl mol. Soo, jo, wie woaren dan ons Episode, ons tweede Episode woat met too lang, wan wie daut aula opp eemol, soo, jo, wie entscheiden ons, wie wellen twee kjlandre moaken, soo. Ekj denkj, wie haben noch vea Froagen un waut von dee woaren een bät lang woaren, de Auntwuaten, soo. Jo, soo. Fuaz aunfangen? Jo, wie motten eene leichte Froag aunfangen. Aus wie woaren een Episode doonen aun Openboarunk. Korte Auntwuat, yes. Jo. Jo. Lange Auntwuat, woa wie seenen, wan wie doa bie sent. Wan wie doa bie sent. Woat probably uk met Hunj sennen. Un woat interessaunt sennen, wan wie daut ieescht woaren. Jo. Oba daut woat nich fuaz, nich em Korten sennen, wiels du woascht boolt een Baby haben. Un wie wellen seenen, een bät leichtre Themas nu derchtogonen, wiels wie wellen seenen mea Episodes rut haben, dee een bät een Break nämen un soo. Jo, soo. Oba wie wellen doa for sure von räden, wiels daut es huach Tiet un, yes, et es wichtich. Yep. Sea wichtich. Soo, jo. Onse näakjste Froag wia, waut fa Translator, waut fa Translator, een Äwasata? Äwasata. Een Äwasata. Wie brucken dan fa Griechisch ooda Hebräisch Wieed oppsieekjen ooda to Enjlisch moaken. Un wie brucken daut Google. Well, daut denkj ekj es, Google es, I mean, Google es omsonst. Wie kjennen daut hastich, daut es leicht to brucken. Doa sent een Deel Apps, waut eena kaun doafäa brucken, waut doa wudden soo nutzboa sennen. Bloos, jo. Bloos de meist aule Apps, waut doa sent, ooda noch bät soo wiet, aule Apps, waut wie jefungen haben, waut doa nutzboa sent, ooda waut ons wudden waut halpen, dee motten betolt. Jo. Un wie doonen aul een Deel ut onse Well, wie doonen noch aules. Well, jo, well. Wie doonen noch aules ut onse Hilp. Soo, wie haben noch nich, woo, un wie wellen uk nich Jelt moaken, oba daut es nich daut Ziel. Un soo, wie haben noch nich, woo Jelt nenkjemt, om irjentwaut betolen fa Dinja, woo wie motten vetolen. Jo. Un, oba Oba wan irjentwäa von junt wudd interessieet sennen fa irjentwaut, ekj weet daut, doa sent wesse Apps. Ekj hab eene App, waut ekj docht, daut wia frie, oba daut wia nich. Un dee heet Hebrew, eefach bloos Bloos Hebrew. Jo. Un daut es een Äwasata, nich? Un du kaust uk mearere Sproaken, soo wan du west opp Spaunisch, opp Enjlisch, opp, weet nich, Dietsch, jleew ekj, wudd nich sennen. Oba, well, Huachdietsch, nich, wudd, jleew ekj, uk sennen. Oba jo, dee haft, daut es een gaunza hebräischa Dictionary. Un dee mott bloos betolt woaren, soo. Jo. Well, daut Dinkj es, ekj doo Google wäajen, dus, okay, väle von de Äwasatasch, dee doonen bloos Wuat fa Wuat. Un wiels wie nich de hebräische ooda de griechische Sproak räden doonen ooda läsen doonen, dan fält ons uk to weeten, waut de Meenunk hinja daut Wuat es. Soo, so far, wan ekj waut oppjesocht hab, dan jleich ekj daut, wan ekj Google, jo, daut nu googling doo, daut ekj kaun uk en een Artikel nengonen ooda irjent soo waut daut, un ekj kaun eefach uk noch de Meenunk, nich bloos hinja daut Wuat, wäajen soo väle hebräische Wieed, dee haben veschiedne Meenungen. Jo. Krakjt soo aus Enjlisch aul en Dietsch steit, uk daut Enjlisch kaun veschiedne Meenungen haben, ooda veschiedne Wieed even fa een plautdietschet Wuat. Kaun daut fa Hebräisch uk soo sennen. Un soo, daut ekj kaun de Meenunk un de Kontext fa noch doahinja läsen. Like, waut es de Uasoak, wäajen waut dee dan dise Dinja jedonen haben? Un daut, jo. Un wuarom de Jeschicht krakjt von daut vetalen deit. Un, like, waut daut, wuarom sent wie, soo aus Jesus säd, daut hee es daut Broot vom Läwen, nich? Jo. Wuarom sajcht hee daut doa? Wiels, wan wie met weeten, woo de Menschen daut to jane Tiet hauden, woo dee läwen deeden, waut dee äten deeden, dan weet wie daut daut Broot wia, wan doa nich Broot wia, dan wia doa nich Äten. Jo, daut Broot wia daut wichtichste Poat von de Moltiet meist. Daut wudd soo sennen aus wie nu Steak. Jo, soo aus wie nu Fleesch wellen en de Moltiet, nich? Jo. Soo, wan doa nich Broot wia, dan wia de Moltiet bloos eefach nich foadich. Un daut es wuarom Jesus sajen deed, daut hee es daut Broot. Un soo, wan wie daut nich weeten doonen, soo foaken, like, dise Apps un soo waut, dee sajen ons nich, woo de Menschen dan läwen deeden. Correct. Un wan wie Google brucken, dan wie kjennen väl wieda deepa doa gonen un daut es free. So. Jo. Un wan doa wäa een bätren Wajch haft, dan lot ons weeten. Yes, please. Un soo, jo. Ekj jleew, daut wia aules fa dee Froag. Onse näakjste Froag es, waut wie jleewen aun Koppbedakjunk. Un jo, waut wie doonen jleewen von daut, ooda waut, opp Enjlisch fruach dise Persoon, what is our view? What is our view on head covering? Woo wie doa aun Jo. Un soo, Bibelvarsch. Soo, 1. Korinta 11, Varsch 15 un 16. Un daut gaunze Kapitel rät von, waut Varsch 16. Von 2 bat 16. Von 2 bat 16 rät von dit. Wie wellen daut bloos nich too lang moaken, oba 15 un 16 sajcht dit: Eene Fru oba woat derch äare lange Hoa jeieet, dee sent ar aus eene Bedakjunk jejäft. Oba wan wäa ut es no strieden, saul hee weeten, wie han dee Jewanheit nich, un Gott siene Jemeenten uk nich. There you go. Foadich. Un ekj saj, wie wellen fuaz met dit aunfangen, bloos daut wie doa nich eene Persoon rechten met, auf dee eene Koppbedakjunk brucken, ooda es, like, waut wie dan, waut de mieeschte Menschen, wan dee räden von Koppbedakjunk, dee räden von een Duak. Jo. Un soo, wie, like, daut kjemt, no, daut kjemt emma wada trigj, nu, woo wie ons ieeschte Episode aul nu von räden, daut kjemt emma wada trigj, nu, Dinja, woo du jeroopt woascht nu, jo, woo du saust Gott jehuarsom sennen. Un daut, soo lang aus daut nich Dinja sent, woo du die opp buen deist, daut daut die raden woat. Soo. Wiels daut rat die nich. No. No. Daut eensje waut die raden deit, es dien Gloowen aun Jesus Christus un am aunnämen aus dien Herr un jleewen daut hee fa die jestorwen es un fa diene Sinden jestorwen es. Correct. Un daut hee die vejeft. Soo, daut es waut ons raden deit. Un sest nuscht. Correct. Soo, aul daut äwaje es bloos, best du jehuarsom to am, wan hee die monen deit, wäajen something, feelst du die jeroopt, soo aus du aul sädst, toom een Duak brucken ooda nich? Correct. Oba jlikj waut du von räden, daut es waut du mol erkjläat wia. Jo. Woo, okay, daut kjemt wada trigj nu, woo wie doa aul räden von, wan wie ons hebräische Wieed oppsieekjen doonen ooda soo, daut wie uk de Kontext, de Kontext meent, waut de Meenunk doahinja, krakjt soo aul räden doa von daut Broot. Like, woo läwden de Menschen, woo läwden dee, jo, un om waut jleewden dee dan to dee Tiet? Soo, un mie wort mol soo dietlich, mie wort daut gaunz kloa. Daut es kloa aus Wota, nä? Wuarom daut hia räden deit von eene Hauptbedakjunk. Un daut Dinkj es, wan wie wellen doano gonen, daut es eene Hauptbedakjunk, soo aus dee en de Bibeltiet, jo. Jo. Un hia krakjt, Hauptbedakjunk, jo, brucken, dan wudden rein bloos de Uagen to seenen sennen. Eent must daut aula, un daut wia een langet Wietzich, waut hia vörn jesajcht un aules kjeem. Jo. Soo, wan wie wellen trigj gonen no daut, dan woo wie sellen aundre Dan rieekjt dit hia, ooda even bloos hia soo, un dan hia toop, daut rieekjt dan noch nich ut. Daut es dan noch nich, no, wan wie daut wudden wellen krakjt soo no gonen, dan wudd daut noch nich jenuach sennen. Wan daut wia soo daut to jane Tiet. Un daut, jo, wia Gott an to jane Tiet doano jeroopt haft. Jo. Oba de gaunze reason wuarom see daut doa deeden, mie gaunz Prädja ons mol gaunz dietlich. Un hee säd, to dee Tiet, dee Städ wua dise Menschen wonden, daut wia eene tourist attraction. Soo, doa wieren een Deel Touristen. Touristen, waut doa kjeemen met een Schepp han, un wiels daut wia aum Mäa, nich? Un soo, see kjeemen doa emma han. Un de Menschen, see wisten daut. Wan de Frues äa Haupt bedakjt hauden, daut meent soo väl, daut see befriet wieren un see hauden de Tocht to loten. Wan de Fru oba nich äa Haupt bedakjt haud, daut meent soo väl, daut wieren entwäda nich befriet, ooda daut see vekoften sikj no Mana, toom, jo. Waut wie jlikj opp Plautdietsch mol sajen, daut see wieren Strinze. Jo, jo, krakjt. Un soo, daut wia een groota Unjascheet doa. Un daut es wuarom hia daut räden deit von daut Haupt bedakjt han, ooda nich. Soo, daut wia de Unjascheet doa. Un mie wort daut dan gaunz kloa, daut de Kontext, de Hinjagrunt von wuarom daut hia räden deit von daut wichtich es, wiels see kunnen de Frues unjascheeden, nich? Un soo, un wan see dan wudden ne Fru, waut doa befriet wia, wudden wellen brucken ooda waut emma, nich, dan wudden see en grooten Trubbel sennen. Jo, see wudden kjennen äa Läwen velieren doaderch. Un soo, mie wia daut eenwäajes gaunz kloa un ekj feel mie uk nich soo aus daut Gott mie nu vedaumt, wiels ekj nich een Duak brucken doo ooda irjent waut, nich. Un noch een Dinkj es, velangt dien Maun daut ooda nich? Jo. Ekj feel soo aus wan dien Maun daut velangt, un uk fa waut fa eene Uasoak. Jo, ekj well uk aul jrods hia aun sajen, like, velangt dien Maun doa nu daut hee sikj doaropp felt, daut see sellen jehuarsom sennen, daut de Fru daut saul brucken, ooda velangt dien Maun daut bloos wäajen hee es aundasch uk von kjlien aun jelieet worden, de Fru mott een Duak aunhan. Like, daut es een groota Unjascheet doatweschen. Ekj hab, soo aus wie aul säden, daut wie haben aulebei nuscht jäajen Frues, waut een Duak brucken doonen. Like, honestly, mie es daut schmock fa waut. Jo, aha, krakjt. Un daut haft bloos, daut kjemt bloos aula trigj, doa nu aus du die jeroopt feelst ooda jemont feelst von Gott, du saust daut doonen om jehuarsom sennen, ooda auf du daut deist, daut du jleefst, daut woat die raden. Jo. Daut es een groota Unjascheet. Un wan du jleefst, daut rat die, daut meent soo väl, du jleefst dolla aun daut Duak aus aun Jesus. Jo. Un daut meent dan, soo aus wie daut ieeschte Poat aul von räden deeden, daut moakt soo väl, daut Jesus haft aul de Oabeit, aul daut Lieden, waut hee jedonen haft fa ons, daut es to nuscht jemoakt, wiels wie daut nich aunnämen. Krakjt. Soo, wie moaken daut een Idol. Waut es een Idol opp Plautdietsch? Een Gott. Een Gott. Un, well, daut es een, well, mearere Idols woaren Jetta sennen, nich? Soo. Jo, soo dan näm wie daut hecha. Oba jo, daut es waut onse Auntwuat wia, wäajen daut Poat. Un, like, jo, wie haben no judgment, no, dus, wie haben nuscht jäajen. Jo. Daut es, jo. Mie wort daut dan eenwäajes dietlich. Jo. Un moakt Senn. Okay, näakjste Froag. Waut sent june Jedanken äwa Bäden em Jeist? Un wuaha jleew jie dän Wajch? Well, de Bibel haft een Deel von dit to sennen. Jo, dee haft, well, ekj hab mien ieeschta Varsch, ooda mien ieeschta meisten Kapitel, hab ekj mie oppjeschräwen, 1. Korinta 14, Varsch 1 derch 25. Ekj weet nich, saul ekj daut aula läsen? Daut es up to die. Daut kaun mie veleicht eene haulwe Stund dieren, wan daut opp Dietsch es. Ekj woa hia een Enjstje läsen. Sträft doano, leeftolich to sennen. Siet hinja Wie fungen latst aun to läsen, wie dan bloos soo, wie wellen bloos krakjt doa opphieren. Jo, 1. Korinta 14, Varsch 1. But derch haulwen Varsch. Yes. Un soo, wie sellen doano sträwen, leeftolich to sennen. Un daut es waut Paul hia soo dietlich moakt. Daut es daut Wichtichste. Jo. Leeftolich to sennen. Un siet hinjaraun de jeistliche Gowen, un besondasch daut jie profeetisch räden kjennen. Wiels wäa met Tung rät, rät nich to Menschen, oba to Gott, un am vesteit kjeena, oba en sienem Jeist rät hee Jeheemnissen. Jeheemnissen. Wäa oba profeetisch rät, rät to Menschen, wuaderch dee jebätat, oppjemuntat un jetreest woaren. Wäa met Tung rät, but sikj selfst opp, oba wäa profeetisch rät, bätat de Jemeent. Ekj wensch, daut jie hauden aula met Tung räden kunnen, daut jie aula met Tungen räden kunnen, oba noch väl mea wensch ekj, daut jie profeetisch räden kunnen. Wäa profeetisch rät, es jrata aus eena, dee met Tungen rät, buta hee lajcht daut uk ut, daut de Jemeent daut toom Gooden deenen kaun. Ekj jleew, ekj woa noch wieda läsen. Jo. Soo aus daut nu steit, Breeda, wan ekj hankjeem un met Tungen räd, waut wudd ekj junt halpen? Ekj wudd junt uk motten met Wieed komen, dee junt waut oppbuen, unjadon, jo. Dee junt woaren oppbuen, ooda junt waut vestonen loten wudden. Sorry, ekj kaun nich soo fein läsen vondoag. Ooda junt belieren wudden. Soogoa bie Musikinstrumenten, soone aus de Fleet ooda Hoap, wan dee nich kloa äaren Tien wadajäwen, woo kaun eena weeten, waut opp de Fleet ooda Hoap jespält woat? Anyways, soo hee sajcht hia, daut hee wenscht, daut see aula kunnen, oba hee sajcht, daut es wichtja, profeetisch to räden, aus en Tungen räden. Un ekj jleew, een Enjstje wieda es daut von, waut, 25. Okay. Okay, nochmol, Varsch 14 sajcht daut: Wan ekj en Tungen bäd, bät mien Jeist, oba mien Vestaunt brinjt kjeene Frucht väa. Waut saul ekj dan doonen? Ekj well met däm Jeist bäden un well uk vestentlich bäden. Ekj well met däm Jeist sinjen un well uk vestentlich sinjen. Wan du Gott em Jeist lowen deist, woo saul eena, dee daut nich vesteit, to dien Dankjebäd Amen sajen, wan hee nich vesteit, waut du sajchst? Du magst een goodet Dankjebäd jebät han, oba een aundra es doaderch nich jeholpen worden. Ekj dank mienen Gott, daut ekj mea en Tungen räd aus jie aula. Oba eene Jemeent well ekj leewa fief Wieed räden, dee to vestonen sent, un wuaderch aundre jeholpen woaren, aus 10.000 Wieed en Tungen räden. Breeda, blieft nich Kjinja em Vestonen, siet Kjinja en Jeschlajchtet doonen, oba em Äwalajen un Vestonen siet vestendje Menschen. Em Jesaz steit jeschräwen: Ekj woa to dit Volkj en aundre Tung un met aundre Leppen räden, un dee woaren uk dan nich no mie horchen, sajcht de Har. Tungen sent dan een Tieekjen fa dee, waut nich jleewen, un fa dee, waut jleewen, profeetisch räden, un, sorry, un nich fa dee, waut jleewen. So, Tungen sent dan een Tieekjen fa dee, waut nich jleewen, un nich fa dee, waut jleewen. Profeetische Räd wada es fa dee, waut jleewen, un nich fa dee, waut nich jleewen. Wan toom Biespel de gaunze Jemeent toopkjeem un aula met de Tung räden wudden, un dan wudden Framde ooda soone, waut nich jleewen, nenkomen, wudden dee nich sajen, dee wieren nich bie kloarem Vestaunt? Oba wan dee aula profeetisch räden wudden, un een Nich-Jleewenda ooda Framda nenkjemt, dee wudd sikj ver aulem oppjedakjt feelen un sikj aus een Sinda to seenen kjrieen. Siene Jeheemnissen em Hoat wudden ver aun Dach komen, un hee wudd dan opp sien Jesecht faulen un Gott aunbäden un bekjanen, daut Gott werkjlich mank junt es. Wow, daut wia doll. Jo. Ekj haud nich jeplont, daut aula to läsen. Oba daut es, like, de Gowen sent doa, oba dee sent nich fa ons aula. Jo. Daut, un dus, un dan een bät Unjascheet aun bäden em Heiljen Jeist, wan wie Jesus aunnämen, ha wie aula dän Heiljen Jeist. Ooda bäden em Jeist, es bäden en Tungen. Un soo, ekj weet nich krakjt, no woone Wajch de Froag dreien deed, oba I guess wie kjennen doa een bät de Unjascheet doa bloos Jo. bie doonen. Wäajen en de 12. Kapitel, Varsch 30 es et? 30 un 31, jo. Jo, so, like, daut sajcht du, Oh, daut wia, wua wie derch daut gaunze Kapitel kjennen läsen. Jo, like, daut meist gaunze Kapitel läst von een Jeist räden un bäden un aul daut. Well, ekj well bloos Kapitel 12, Varsch 5 un eensje wieda läsen. Doa sent veschiedne Deensten, oba doa es een Har. Doa sent veschiedne Sorten von Krauft, oba doa es een Gott, dee aules en aulen wirkjt. Doa waut de Jeist en jiedem wirkjt, es doatoo jejäft, daut daut aulen toom Nutzen deenen saul. Eenem woat daut derch dän Jeist jejäft, eene Weisheit to räden, eenem aundren woat daut derch dänselwjen Jeist jejäft, Erkjantnis vondoag to brinjen, eenem aundren woat es de Gloowen jejäft derch dänselwjen Jeist, eenem aundren es de Gow jejäft to heelen derch dänselwjen Jeist, eenem aundren es de Krauft jejäft Wunda to doonen, eenem aundren es jejäft profeetisch to räden, eenem aundren Jeista to unjascheeden, eenem aundren veschiedne Sproaken to räden un eenem aundren de Sproaken uttolajen. Oba aul dit wirkjt een un dänselwja Jeist un deelt eenem jiedren doano too, aus hee daut well. So, dan äwa Varsch 30 un 31 sajcht, haben dee aula de Gow to heelen, kjennen dee aula veschiedne Sproaken räden, kjennen dee aula utlajen. Sträft ernstlich no de hechre Gow, un ekj woa junt noch eenen bätren Wajch wiesen. Opp Enjlisch, miene enjlische Bibel sajcht eefach, like, to, nä, wie haben nich aula daut. Jo. Wäajen wie sent eefach bloos aula to veschiedne Dinja jeroopt worden. Jo, well, von Varsch 27 es daut, jie sent nu Christus sien Kjarpa un een jieda es een Jlied aun am. En de Jemeent haft Gott ieeschtens Apostel aunjesat, tweedens Profeeten, dreddens Lierasch, dan Wundawerkja, dan soone, dee de Gow han to heelen, Halpa, Vewaulta un soone, dee en veschiedne Sproaken räden. Sent daut aules Apostel? Sent daut aules Profeeten? Sent daut aules Lierasch? Kjennen aula Wunda doonen? Han dee aula de Gow to heelen? Kjennen dee aula veschiedne Sproaken räden? Kjennen dee aula utlajen? Un dan sajcht de Enjelsche sajcht uk, nä. Like, gaunz kloa, nä. Dee kjennen nich aula. Un soo, ekj jleew, wan Gott die haft de Gow jejäft, dan praise God, wäajen, jo, daut es, like, eene besondre Gow to haben. Jo, un oba daut es oba nich, soo aus ekj daut vestonen kaun, daut es nich daut dee nu aula woaren de Gow haben, wiels Gott haft dee veschiedne jejäft. Korrekt. Jo, soo. Un soo, du muchst veleicht goot sennen en daut un ekj woa nich. Or du muchst en sest waut goot sennen, waut ekj nich sie, ooda ekj sie goot en something waut du nich best. Korrekt. Un soo, un wie sellen daut oba aula to brucken, toom Gott siene Ea. Korrekt. Un toom de Jemeent stoakj hoolen un siene Kjoakj jrata moaken. Jo. Soo. Jo, ekj jleew daut es bloos waut ekj, jo, daut wudd miene Auntwuat uk fa sennen, like, wan doa wäa de Gow jekjräajen haft, dan siet jehuarsom un brukt dee. Un daut, oba nich doano gonen daut, wan de Näakjsta dee nich haft, daut dee Persoon dan waut orrajcht deit, ooda daut dee wudd doa kjennen schaufen. Ooda daut see weinja sent, ooda, you know. Jo. Un wäajen, wan Varsch wia daut, wua daut sajcht daut wie woaren aule Gowen haben waut ons fält, nich dee waut ons jankat. Jo, so. I'm not sure if ekj mie daut hab oppjeschräwen. Ekj hab mie hia noch waut aundre Varschen, or, jo, Schreftstalen. Ekj weet nich aus daut dee sent waut du woascht von räden, oba. Oba jo, like, soo aus wie daut vestonen es daut, wan du de Gow hast, goot, pries Gott un deen Gott met daut. Un uk, du kjemst daut wada trigj, no waut wie aul väl jesajcht haben en dit Episode un daut väaje, falls du die Gott roopt die no daut. Falls du die soo von Gott well die doa. Un wan hee well, sie jehuarsom un komm no am un deen am met daut. Krakjt. Un wan nich, that's okay. Like, du best nich weinja aus, du best nich vedaumt, wiels du nich dee Roop foljst, wiels Gott sajcht, hee woat ons jäwen, waut ons fält. Un soo aus hee ons de Gowen jejäft haft, es waut hee well von ons toom am deenen. Krakjt. Un soo, Reema 8, Varsch 26. 26 un 27. Un jrod soo halpt de Jeist ons en onse Schwakheiten, wiels wie weeten nich eemol, woo wie soo rajcht bäden sullen, oba de Jeist bät fa ons met soone Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa han. Un hee, dee ons Hoaten unjasieekjt, weet waut de Jeist em Senn haft, wiels de Jeist bät fa de Heilje, doano aus Gott daut jefelt. Jo. Soo. Daut es beauntwuat. Jo, un dan noch 1. Korinta 1, Varsch 7. Oh, daut es, woo ekj daut oppjeschräwen hab. Woo Gott ons aule Gowen waut jejäft haft. Nich dee waut ons fälen woat, nich dee waut ons jankat, soo. Soo fält junt daut aun kjeene Gowen, dee de Heilje Jeist jeft, no daut jie doano luren, daut ons Herr Jesus Christus wadakomen saul. Soo. Jo. Daut es bloos een grooten Troost, daut, wan wie jleewen ons, wie ons, na, we're missing something, or like, ons fält waut. Ons fält waut. Daut, wan wie Gott froagen, hee woat ons aul jäwen waut ons fälen deit. Jo. Un nich doano sträwen, no Dinja waut ons jankat. Un uk een Dinkj waut wie een grooten Troost nu han es, wan wie derch eene schwoare Tiet gonen, wua wie bloos nich weeten, waut wie sajen wellen, ooda waut wie bäden wellen to Gott, that's okay. Wiels doatoo es de Heilje Jeist ons uk jejäft, daut hee weet daut, hee kjant ons Hoat, hee wont en ons bennen, soo hee weet waut ons fält, ea wie even froagen. Jo. Un soo hee woat met Gott de Jemeenschoft han. Un soo, wie kjennen simply, wie bloos even sajen, Gott, ekj sie hia, ekj weet nich waut ekj well sajen. Krakjt. Like, wan wie ons hanjäwen, hee weet. Un wie derwen et nich sajen, wie kjennen uk bloos sitten un en siene Jäajenwoat sennen. Un there you go. Yeah, so. Alright. Ekj jleew, wie kjennen daut bloos krakjt doonen, Enj. Jo. So, jo, ekj hop daut haft goode Auntwuaten jejäft fa june Froagen. Oba jo, wie sajen bloos noch eemol Dankscheen fa june Froagen un daut haft ons mea een Challenge jejäft. Jo. Oba met daut besieekj, oba daut wia de Uasoak doafäa, so, jo. Alright. Bat daut näakjste Mol. Bye. Bye.